Ou te toe faatalofa atu i se isi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso. O se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Tupe ua faailoa aloaia ai ia alo e toafa o le atunuu lea na maliliu mai le faalavelave tau taavale lea na maliliu ai le faaiuga o le vaiaso i Ausetalia. O i latou na aafia, e aofia ai Aperamo Tapelu mai le afioaga o Letogo i Upolu, 24 tausaga le matua o le soifua. Alesana Anetelea mai le afioaga o Safotu i Savaii, o se tama e 34 tausaga le matua o le soifua, ma ua fai le aiga e toatasi si ola alo. O David Atonio Gasologa mai le afioaga o Falefa i Upolu, e 27 tausaga o le soifua, ma Derek Amouta Peleti mai le afioaga o Lufilufi ma Falevao i Upolu, e 28 tausaga o le soifua. E tusa ai ma faamaumauga na tuuina mai i kamupani sa galulue ai, o ni tagata e galulue faamaoni, faamoemoeina le faatinoga o latou galuega, ma e le o se taimi muamua foi lenei ua faamanuiaina ai i latou i ni konekarate mo galuega faavaitaimi. Sa tuua e nei alo o Samoa le atunuu i le masina o Iulai 2023, ma le fuafuaga e faamaeaina a latou konekarate ma toe taliu mai ai i Samoa pe a aulia le masina o Me i le tausaga fou. Ua maea ona feiloai atu sui o le Matagaluega i vaega o galuega faavaitaimi i sui o aiga o i latou ua maliliu i le faalavelave e faailoa aloaia i ai le tala faanoanoa ae o le faagasologa foi o suesuega o lo o faatino i le taimi nei, ma o lo o faaauau pea ona galulue faatino le Matagaluega e tauala i fesootaiga ma nai aiga i Samoa nei i tulaga ua oo i ai suesuega. Ua aloaia mai foi le pepa o faamatalaga, o lo o galulue soosoo tauau le Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o le Va i Fafo e tauala atu i le Komesina o Samoa i Ausetalia mo se fetuunaiga i le auina mai i Samoa tino maliliu o i latou nei pe a maea ma faamalieina uma suesuega e tatau ona faatino e le Malo o Ausetalia. E le o mafai ona faailoa aloaia le mafuaaga o lenei faalavelave ona o lo o talia suesuega faapitoa. Ma ua tuuina mai ai se tuualalo i le mamalu o le atunuu ina ia aloese ma le feaveaiga o ni faamatalaga e le aloaia e ono aafia ai lagona ma finagalo o aiga o i latou ua maliliu i lenei taimi faigata. Ua momoli faamaisega a lo tatou Malo e tauala atu i le Matagaluega o Tupe i le paia o aiga faanoanoa, o matua, o taitoalua ma fanau loto faanoanoa ona o le valavala faafuasei ai o le mafutaga ma i latou e pele i loto. Ae i faamaumauga lava ia o polokalame o galuega faavaitaimi a alo o le atunuu i Ausetalia, e toa-12 tama fanau a le atunuu ua faamauina ua maliliu mai talu mai ona amata le polokalame i le 2012. O lo o faamauina foi o i latou uma ua maliliu e le o ni taimi o galuega. E 36 computers po o laptops ua tuuina atu aloaia e le pule o le kamupani o le Blue Wave mo aoga e fa tulaga lua i Salafai. E fesoasoani lea i le uunaia o le itu tau i aoaoga i fanau laiti o lo o aoga i totonu o aoga a le itumalo o Palauli Numera Muamua. O lea 36 masini computers ua faamanuiaina ai le aoga ataga mo le 10 laptop, Gagaemalae e 12, ae tai fitu masini laptop mo aoga e lua a le EFKS i Siutu ma Fuailalo. Faaalia e le pule o le kamupani a le Blue Wave i Samoa, le Tofa Togisala Toni Sua Leota, o le faatinoina ai o lea fesoasoani i le lagolagosua a nisi o kamupani o lo latou faipaaga e aofia ai le Pacific Gold i Niu Sila, Lighthouse mai Ausetalia, le Talamua Media ma le E3 Samoa Trust. Faaalia e le Tofa Togisala, e taua ia i latou le i ai o le fesootaiga faafaigofie i le va o faiaoga ma fanau i le mautū lea o mea faigaluega e faatinoina aemaise o auala faatekonolosi i onapō nei ua faalagolago tele i ai le faatinoina o aoaoga. O le Afioga i le Minisita o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, o le faipule foi lea o le itumalo o Palauli, na ia tauaaoina aloaia lenei fesoasoani mo ia aoga, lea sa faatautaia i le hall a le Ekalesia EFKS i Siutu. Faalia e Togisala o le vaega lona lua lea o latou fesoasoani e pei ona maea ona tuuina atu le fesoasoani muamua, ae ua faailo foi ma fesoasoani le vaega lona tolu i le masina o Mati i le tausaga e 2024, ua faaigoaina o le poloketi o le 685. Na ofoina atu e Leon sona lole i sana asiasiga i le aoga a le Loto Taumafai, taumafa ma nisi o fesoasoani mo nai fanau o lo o aoaoina ai. O se tasi lea o vaega e pine ai foi lana auaunaga, a o tauaveina le pale o le Miss Faafafine o lenei foi tausaga. O se fesoasoani na talia lelei e le Faalapotopotoga po o le Aoga a le Loto Taumafai, e aoga tele fesoasoani i taumafa i alo ma fanau, aemaise o latou manaoga i aso taitasi e faatino ai aoaoga. O Leon Sonalole ua malaga atu o se tasi lea o sui a Samoa i le au tenisi, e fai ma sui o le au a Samoa i taaloga a le Pasefika, ma ua faamaonia mai ai foi, E le o misi lava le lagolago a se tasi o alo fusu o le atunuu, le Susuga Ato Faogali, lea foi ua auai ane le togala uapiga a le au a Samoa mo le sailiga o se pine auro mo le atunuu. Ua faaalia manino pe aloaia e le Afioga ia Tupai Bruno, o le faauluuluga lea o le nofoaga o le Fiafia Park i Tafaigata, le tapunia aloaia ai i le vaiaso na tea nei, A o mea taalo ua auina atu i Niu Sila, ae ua na o nai ana faafiafiaga faamaneta o le a faatautaia pea e fua lava i lona malosi o le a i ai. Faalia Tupai, o le toe faafoi o mea taalo i Niu Sila, e fai si taugata tele o le faatupenga o le faaleleia ma le tausia, aemaise foi o le nofoaga ma le puipuiga o lo o faatautaia ai faaaliga i Tafaigata. Na momoli le agaga faafetai tele o Tupai Bruno i le mamalu o le atunuu, sa o latou lagolagoina lana taumafaiga ma faaaliga e faafiafia ai alo ma fanau ae o aiga mai le tausaga e 2020 seia oo mai i lenei tausaga ua tapunia ai. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, faasoifua ia.